Noče se vzgat! Ja, kaj pa zdaj? Benzina ni not. Bencina je dovolj. Ni? Pa ga pa doli. Benti. Mogoče pa premalo potegneš. Moram probat. Mhm. Na gas. Vladaš? Iskaju vzgaju. Ja, sem videl. Ko zaskejo deja. Po zacelju toj deja. Pa te bom pokosil. Mene boš pokosil, to bi bilo nevarno. Zdaj pa? Ja, zato, ker bi me do krvi vžgal z nitko. Ja. Noče se vzgat. Kaj pa zdaj? To maj pogledam. Kaj? Ti dosti benzina? Lahko. Ni dosti. Ni dovolj. Kaj pa zdaj? Doli ga. Tako to. Ne vem, avion, traktor. Ptač. Ha? A si kotac? Ptič. Ne, Avion. ne. To je avion. Ja, traktor. Pa traktor tudi, ja. Ne traktor.